Werɛad i bdiɣ taqsiṭ-akini, twalam d taḍsa, d taḍsa, lmeɛna-s taqsiṭ ara d-nawi, tesseḍsay, mais tesɛa lmeɛna diɣenni, ha? D taqsiṭ icudden ar yiwen n personnage i nessen nekkni i temẓi, kul tamurt d acu i tettabaɛ, wa d Cavalier Inconnu, wa d Tintin, wa d Kébir, nekkni d tiqsiḍin n Ǧeḥḥa i nettabaɛ. Alors, ussan-akini, di yiwet la page i ḥemmleɣ ad tt-waliɣ, la page Lmillionnaire Lfaqir neɣ Le Pauvre Millionnaire, ttawin tiqsiḍin s taɛrabt, sɛant lmeɛna, a wen-id-ḥkuɣ takini n Ǧeḥḥa, xas tesseḍsay, meɛna d taqsiṭ yesɛan lmeɛna. Ihi akka, nna-ak, yiwen wass n wussan n Ṛebbi, llan tlata imusnawen, rzan-d yiwet n temdint ibeɛden ɣef anda yezdeɣ Ǧeḥḥa, rzan-d ar temdint-is, wwḍen-d ar dinna, ufan-d yiwen n sselṭan n tmurt-nni dinna, rzan ɣur-s, d imusnawen ttwassnen, donc rzan ɣur-s, netta yesteqbel-iten-id i lberǧ-nsen neɣ i le palais-ines, u yeɛreḍ-iten ar imensi, u qqimen ttawin-d awal, heddren akkagi, dɣa steqsan sselṭan, nnan-as: "A sidi sselṭan, ma yella tesɛiḍ kra n imusnawen ifazen dakini i tmurt-akini, ma tzemreḍ ad asen-tiniḍ ad d-ruḥen, ad nemǧadal yid-sen, ad nbaddal awal d tmusni yid-sen." Dɣa sselṭan-nni iḥemmel ad iqeṣṣer. Dɣa truḥ-as-id yiwet n lfekra, yenna-yas: "Wellini waqila i sen-ilaqen ala Ǧeḥḥa." Yumeṛ iɛessasen-is, yenna-yas: "Ad truḥem ad iyi-d-tawim Ǧeḥḥa, ad s-tiniḍ ha-t-an llan imusnawen bɣan ad k-ẓren, bɣan ad hedren, ad qeṣṣren yid-k." Dɣa ruḥen ɣur-s. Imi wwḍen ar dinna, ufan-t, sidi, deg uxxam-is, tranquille. Dɣa nnan-as: "Ha-tt, ha-tt a Ǧeḥḥa, atan sselṭan yeɛreḍ-ik-id ad d-terzuḍ ar lberǧ-ines, donc ar lpalais-ines, neɣ ar lqeṣr-ines s taɛrabt." Nnan-as, bac ad temǧadaleḍ d kra imusnawen i d-yerzan i temdint flan i ibeɛden syakini. Yenna-yas: "Yerbeḥ, ad nruḥeɣ." Umbeɛd, Sidi Ǧeḥḥa yeqleb-d akkit llebsa lɛali icebḥen, yettreqriqen akkagi, yerna-yas abernus n luber, iruḥ-d, yerna-d aɛmam d acebḥan, ad twaliḍ mebɛid, yettbin-d d lɛalem, ula d netta d lɛalem ameqqran, d amusnaw ameqqran. Iruḥ-d, a sidi, yewweḍ-d, qqimen, qeṣṣren, ččan imensi, umbeɛd qqimen-d akka deg yiwen umkan, salle de conférence, ma nezmer ad s-nsemmi akkenni. Qqimen dinna, zzin-d lɣaci, ḥettutin-d akkit i kul tama, teččur, complet, complet am les galas akken iḍerrun dakini ɣur-neɣ tura. La salle affichée complet. Dɣa bdan imusnawen-nni, nnan-as: "A Mass Ǧeḥḥa, ad k-nesteqsi." Asteqsi amezwaru, nnan-as: "Ma tzemreḍ ad aɣ-d-tiniḍ anda-tt tlemmast n lqaɛa?" Ǧeḥḥa, yenna-yas: "D aya tura, talemmast n lqaɛa, meɛna-s le centre de la terre." Yenna-yas: "Ulac aɣbel." Yenna-yas: "Tura ad wen-tt-id-mleɣ tout de suite, ad wen-id-iniɣ." Yenna-yas: "Twalam aqejjir-ina azelmaḍ n weɣyul-ina inu?" Nnan-as: "Nwala-t." Yenna-yas: "Iba, talemmast n lqaɛa attan seddaw uqejjir-ina." Ah, nnan-as: "Ur tmesxir ara fell-aneɣ, amek akka dɣa keččini seddaw uqejjir n weɣyul?" Yenna-yas: "Nekk ḥesbeɣ-tt." Yenna-yas: "Ma ur tuminem ara." Axaṭer nnan-as: "D acu la preuve?" Yenna-yas: "Ma ur tuminem ara, ruḥet ɣzet dihina, ma ur tufim ara talemmast n lqaɛa dihina, uɣalet-d ɣur-i, atan d nekk i iḍelmen." Mbeɛd xeẓren, walan mačči d kra, ad ruḥen ad ɣzen, d acu n ttawilat, daxel le palais n le roi, n sselṭan, dɣa ɛeddan ar umusnaw wis sin. Amusnaw wis sin, d acu i s-yenna? Yenna-yas: "A Ǧeḥḥa, ma tzemreḍ ad aɣ-id-tiniḍ acḥal n yitran i yellan deg igenni? Est-ce que tzemreḍ ad aɣ-ten-id-tiniḍ?" Ah, yenna-yas: "D aya tura." Waki yeshel maḍi. Nnan-as: "Ini-d acḥal i." Yenna-yas: "Ayen yellan deg yitran n igenni i yellan deg inẓaden deg uɛrur n weɣyul-ina inu." Ah, nnan-as: "Daɣen terniḍ-aɣ-d aɣyul." Ah, yenna-yas: "Tettqellibem la preuve, ma tebɣam la preuve, ḥesbet acḥal yellan deg inẓaden deg uɛrur n weɣyul-ina inu, ad tafem kif kif i yellan deg yitran n igenni." Ah, ẓran walan impossible. Donc, nnan-as: "Bon, ad nɛeddi ar wis tlata ad yesteqsi." Yesteqsa-d wis tlata, yenna-yas: "A Ǧeḥḥa, ma tzemreḍ ad d-tiniḍ," amusnaw-nni s-yennan akkagi, yenna-yas: "Ma tzemreḍ ad d-tiniḍ acḥal n yinẓaden i yellan deg uqerruy-iw nekkini? Ur nettaweḍ ara ar weɣyul-ik neɣ ar yitran n igenni. Acḥal n yinẓaden i yellan deg uqerruy-iw? Est-ce que tzemreḍ ad d-tafeḍ?" Yenna-yas: "Ulac akk aɣbel." Yenna-yas: "D aya tura." Yenna-yas: "Tura ad ak-id-iniɣ acḥal." Yenna-yas: "Acḥal?" Yenna-yas: "Ihi, llan ayen yellan deg yinẓaden deg uqerruy-ik i yellan di tseṭṭa n weɣyul-ina inu." Ah, nnan-as: "Awah, amek akka?" Yenna-yas: "Ur tumineḍ ara." Yenna-yas, nnan-as: "Efk-aɣ-d la preuve." Yenna-yas: "C'est simple. Ad nexdem une opération, ulac akk leḥsab aṭas." Yenna-yas: "Ṭṭef-d yiwen unẓad deg uqerruy-ik, d yiwen unẓad di tseṭṭa n weɣyul-ina inu. Ça va?" Yenna-yas: "Oui." Yenna-yas: "Ma ur tufiḍ ara kif kif, am unẓad-nni, am unẓad-nni," yenna-yas, "atan ihi skiddibeɣ nekkini." Wala, kkes-d anẓad deg uqerruy-is, anẓad di tseṭṭa n weɣyul, c'est la même chose. Dɣa susmen imusnawen-nni, kemmlen imensi. Ruḥen uɣalen ar temdint-nsen. Umbeɛd azekka-nni llan kra iḥemmlen Ǧeḥḥa, ad sen-id-issefhem. Nnan-as: "A Ǧeḥḥa, i leɛnaya-k ssefhem-aɣ-id amek akkit tiqsiḍin-nni n widak-nni d-iruḥen ad k-steqsin, d acu ara d-tiniḍ, leǧwabat-nni i sen-tǧawbeḍ akkenni, amek i ten-tebniḍ akkit?" Yenna-yas: "Issam." Yenna-yas: "Ticki ara ken-yesteqsi yiwen asteqsi yebnan f lsas, asteqsi iṣeḥḥan, ad s-terrem ayen iṣeḥḥan. Ma yesteqsa-ken-id asteqsi ur yebni ɣef ṣṣwab," yenna-yas, "ayen sen-terriḍ ad iɛeddi." Voilà d acu i d-yeḍran gar-i yid-sen. Taqsiṭ-iw ḥkiɣ-tt-id lwad lwad, armi d-nessaweḍ ar Kabylie News Télévision. Abonnez-vous, xedmut j'aime, u partagiwt taqsiṭ-akini n Ǧeḥḥa. Tanemmirt. Ur berkat taḍsa, ha, dayen, tfuk, tfuk. Tanemmirt. Ar tufat.